Fyrir hönd Háskólans í Reykjavík þá býð ég ykkur innilega velkominn á þessa brautskráningu. Þið sem útskrifist akkurat í ár, þið hafi líka sýnt að þið eruð svo umhyggjusöm, gagnvart öðrum, að þið hafi fært verulegar fórnir í hversdeginum, í skólagöngun ykkar, til þess að venda þá sem eru veikari fyrir í faraldri. En við hefjum dagskrána á ávarpi Gabríelu Jónu Ólafsdóttur, útskriftarnema. Háskólanám ekki formúla. Háskólanám ferli. Frábært og krefjandi þroskaferli sem vonandi enginn kemst óbreyttur frá. Því að nám á að hreyfa við manni. Það besta við háskólan í Reykjavík svo mannauður sem hér lifir og hrærist. Og ég hef heldur betur fengið að kynnast í magnaða og dýnamíska umhverfi sem ykkur, starfsmönnum og nemendum hefur tekist að þróa og skapa hér. Takk.